Haleluya, haleluya, gơmơi bơni hơơč Ih Khua Yang, Ih wai lăng gơmơi mơ̆ng tŏ truh mông anai. Khua Yang, gơmơi kiăng kơ ngă tơlơi bơni tŏng ten, gơmơi kiăng kơ hơdơr glaĭ kơ tơlơi khăp tơlơi pap Ih Khua Yang. Anŭn kâo Ih dŏ hrŏm gơmơi amăng mông tŏ anai truh jing kơ Ih Khua Yang. Laih anŭn yua kơ Ih jing pô phŭn kơ abih bang, samơ̆ Ih lui abih bang tơlơi anŭn, Ih hmâo brơi kơ gơmơi, Ih hmâo laih anŭn djai hlua brơi kơ gơmơi, ơ Khua Yang. Ih trŭn rai tơnah anai. Gơmơi kiăng mă, ơ Yêsu ah, kiăng kơ gơmơi tŭ mă tơlơi hơdip Ih, laih tơlơi hơdip abih bang. Anŭn yơh Khua Yang, mông hrơi anai kiăng gơmơi ƀu wơr ôh, kiăng kơ gơmơi hơdơr tơlơi anai Khua Yang. Ih brơi kơ gơmơi pơdrŏng hloh kơ abih bang mơnuih, ƀing ƀu đaŏ ôh, wơ̆t tơdah ñu hmâo djŏp ta tơm gơnam lŏn tơnah. Samơ̆ Khua Yang Yêsu gơmơi hmâo Ih, jing gơmơi hmâo abih bang. Anŭn gơmơi bơni Ih kiăng gơmơi hmâo pran jua ôn glaĭ, laih amăng mông gơmơi ƀơ̆ng anai Khua Yang, Ih dŏ hrŏm, laih mông gơmơi tŏ truh jing wơ̆t Ih dŏ hrŏm, khua pơtô mơ̆ng tơlơi ngă bơni anai kiăng kơ rĭm čô gơmơi či tŭ mă tơlơi mơyang Ih, yua laih Pô Pơklaih gơmơi Yêsu Krist. Amen.